Аԥсуа драматә театр ашҭаҿ ганкахьала иргылан амҩатә машәырқәа раан иԥҽыз автомашьынақәа, ауаа рыԥсҭазаарақәа ашәарҭара иҭазыргылахьоу, егьи аганахьала автомашьынақәа реиԥхныҩлара иалахәыз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Дмитри Гәазаа дзықәтәоу амашьынагьы. Ҳәарада, иԥҽыз автомашьынақәа рааигәара аӡәгьы днеира иҭахымызт. Егьырҭ рахь хәыҷгьы дукгьы инеины рфотосахьақәа ҭырхуан. Аилахәыра Аҟәафони Аԥсны анапхгареи амҩатә машәырқәа раԥырҟәҟәааразы еиҿыркааз акциа хықәкыс иаман ауаа ари апроблема разхьарԥшра. Адунеи аҟны есыҽны амҩатә машәырқәа ирхырҟьаны иҭахоит 3000-ҩык ауааԥсыра. Ҳтәылаҿгьы аҭагылазаашьа маншәалам. Амҩадуқәа рҿы амашәырқәа раан иҭахоит зегь реиҳа ҳзықәгәыӷуа аҿар. Ишьақәыргылоуп иҭахо реиҳараҩык 25 шықәса инаркны 40 рҟынӡа зхыҵуа шракәу, амашәыр зыхҟьогьы аццакреи арыжәтәи арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи роуп. Акциаҿы аҿарацәа рхеилак Аԥсныҿы алахәылацәа уаангыл, умыццакын, аҩны иузыԥшуп ҳәа аҩырақәа зныз рыманы амҩаду ахь ицәырҵит. Ҳаидгыланы амҩатә машәыр ҳаҿагылоит ҳәа зну абӷьыцқәа автомашьынақәа ирықәдырҷабуан. Ари акциа ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит амҩаҿы иҟоу аҭагылазаашьазы аҭакԥхықәра зегьы ишрыду, дарбанзаалак дазхәыцроуп амҩаҿы аныҟәара аԥҟара аилагара ҳԥеиԥш ашәарҭара ишҭанаргыло. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, амҩадуқәа рҿы иҭахо аҿар ишрықәлац аибашьраан аиааира ду ҳзаазгаз. Агәымшәара рыман, аха аибашьра иаҵанакуаз азакәан иацныҟәаӡомызт, убри азыҳәан имаҷымкәа аҿар аибашьраан иахәҭамкәа иҳацәҭахаз ыҟоуп. Уи шәасҳәар сҭахуп, уи ргәымшәара акәын изыхҟьоз, рыҷкәынра акәын изыхҟьоз. Иахьагьы шьоукы аҿар машьына иақәтәаз, ус ргәы иаанагон, дара ишырҭаху еиԥш, абри амҩа ианыланы хара ицап ҳәа, хара узцаӡом. Уи амҩа иара ахатәы закәан амоуп, иара ахатәы закәан уанацымныҟәа, хара цашьа умаӡам. Убри азыҳәан ауп арыцҳара зыҟало. Аццакра закәу бзианы издыруа, уи ииашаны зхы иазырхәо, апрофессионалтә еицлабрақәа ирылахәу Дмитри Гәазаа иҳәеит, дарбанзаалак аԥсҟы зқәу идыруазароуп ихатә ԥсҭазаареи иааигәоу иҟоу рыԥсҭазаарақәеи рзы аҭакԥхықәра шиду. Аццакра абзиабара ауаҩы иԥеиԥш ашәарҭара иҭанаргылоит. Ҳара зегьы ҳаидгылан амҩатә машәырқәа ҳарҿагылароуп, иаҳҳәароуп мап аццакразы, ижәны аԥсҟы акразы, иҳәеит Дмитри Гәазаа. Иара аицлабрақәа раан ихаиҵо ахылԥа аиааира ҳәа зну Аԥсны Ахада ҳамҭас ииҭеит. Тимур Ҷанба 11 шықәса анихыҵуаз амҩатә машәыр дақәшәеит. Ижәны аԥсҟы зкыз иццакуаз иҵыхәала Тимур иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылан. Анцәа имчала деиқәхеит, аха дуаҩыбжаны даанхеит. Иара амашьына рныҟәцаҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, ус еиԥш рхы мҩаԥырымгаларц азы, ауаа рыԥсҭазаарақәа иреиҷаҳаларц. Акциа аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман амҩадуқәа рҿы иҟоу ауадаҩра ауаа азхьадырԥшырц. Ҳара иаҳҭахуп ари аҭагылазаашьа ҳаԥсахырц, иҳалшо зегьы ҳаицны иҟаҳҵарц, аиҳабы, аҿар, аҳәынҭқарра, ажәлар зегьы ҳаицны аӡәык еиԥш инаҳагӡароуп ари аус. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Амиран Лагәлаа иҳәеит, амашьына дақәтәаны аццакра бзиа ишибо. Аха иара еснагь игәы иҽануп, ибзианы идыруеит аццакра ашәарҭара шацу. Авариа ухьыр, изхароу уара уоуп. Избан акәзар, угәуҽанызароуп есымша. Улаԥш рхызароуп уааигәа-сигәа иҟоу зегьы. Амҩаду иану, шьапыла дцома, амашьына дақәтәоума, зегьы-зегьы урыхәаԥшуазароуп. Акциа иаднаԥхьалаз ауаа ирҳәон ари аус акыр ишхәарҭоу, уи ашьҭахь ауаа рыхдырра аҽеиҭанакып ҳәа агәыӷра рымоуп. Ари аӡәгьы даҟәыблааӡам. Анцәа ирҟәырхуп, аха зегь акоуп, ҳхаҿы, ҳгәаҿы иааҳамгар, ари аҵыхәтәа ԥҵәара цәгьахоит. Убри аҟынтәи абас еиԥш иҟоу акциақәа иахәҭоу ус дууп ари. Тәылаҿы амҩатә машәырқәа рыҟалара аанкылатәуп, амилаҭ ҿиарц ирызҳарц азы аҭагылазаашьа ԥсахтәуп. Альбина Жьыԥҳа, Роберт Ламиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.